Асахьаҭыхыҩ қәыԥш Аслан Кобахьиа 40 усумҭа еидызкылоз раԥхьатәи хаҭалатәи ицәыргақәҵахь инеит уи ирҿиара иазҿлымҳау иҩызцәа, ирҵаҩцәа, иуацәа, иара убас аҟазара бзиа избо, ҳаҭырла иазыҟоу ауаа. Аслан Кобахьиа ари раԥхьатәи ихаҭалатәи ицәыргақәҵоуп. Сара сгәы иаанагоит, зегь реиҳа угәы шьҭызхуа ара нас иҟоу, иара дсахьаҭыхҩуп. Абри азанааҭ алхны, иахьа уиаҟара нас асахьаҭыхра нас хәыҷык ицәгьоуп ҳара ҳаԥсҭазаараҿы аҭыԥ аанкылара, аха убри игәы камыжьӡакәа дҭалеит, аҵара иҵоит, ахәбатәи акурс ашҟа диасит, дазымԥшкәа иҟаиҵеит нас иара абарҭ ашықәсқәа рзы еизигаз зегьы. Иахьа иҟоуп абра ирҵаҩцәа рацәаҩны. Сара сгәы иаанагоит, иахьа иалихыз атема, уигьы бзиоуп, избан акәзар, нас уи абри иара излеиҳәо ала, иара иҟазара асоциал протест ацымхәрас, ауаҩы, нас, абри абзиабара, акультура абзиабара, аԥсуаа ркультура, убри ала иара иҟазарахь дазнеиуеит. Сара сгәы иаанагоит, иара аусура бзиа, нас, излеибо ала, апланқәа имоу зегьы иҟалап ҳәа, иқәҿиап ҳәа сгәы иаанагоит. 25 шықәса ирҭагылоу арҿиаҩ қәыԥш Аслан Кобахьиа ҳаицәажәараан излазгәеиҭаз ала, уи изанааҭ аганахьала имоу адырра азхоны иԥхьаӡом. Иахьа асахьаҭыхҩы изанааҭ ала иҵара иациҵоит Воронеж ақалақь аҟны аҟазара академиаҿ. Иаҳа исыцааиуа апеизаж ҳәа изышьҭоу аԥсабара бзиа збоит иаҳа. Убри иаҳагьы снапы иацааиуеит, убри азы. Ус ауаагьы рҭыхра салагақәахьеит, аха еиҳарак аԥсабара рҭыхра снапы иацааиуеит. Уи ара ижәбо аусумҭақәа иаҳа санқәыԥшыз иаасҵақәазгьы ыҟоуп. Иҟоуп уажәы аакьыскьа иаасҵазгьы акыр зхымӡуагьы. Еилаԥсаны абас иҟасҵеит. Аҟазарахь исымаз абзиабара аизҳара зегь раԥхьаӡагьы изыбзоуроу сымҩақәызҵоз сырҵаҩцәа роуп, иҳәеит Аслан ирҵаҩцәа игәаларшәо ҳаицәажәараан. Бзиа избаны, гәык-ԥсык ала аԥхьа Аинар ахь сныҟәо салагоит, Аинар ҳәа ыҟоуп. Котляров ҳәа даан, Евгени Котляров ҳәа дыҟаӡам, иԥсаҭа бзиахааит, убри рҵаҩыс дсыман аԥхьа. Уаантәи училишьче ахь сҭалеит Аҟәатәи аҵараиурҭа асахьаҭыхра. Рҵаҩцәа бзиақәа анцәа исзааишьҭит. Иахьагьы саҿуп. Аслан излаҳаиҳәаз ала, дхәыҷы аахыс асахьаҭыхра игәы азыҳәан бзиа ибон. Уи ус шакәу атәы азгәаҭо, раԥхьатәи ирҵаҩы, асахьаҭыхыҩ Руслан Габлиа дазааҭгылеит Аслан иусумҭақәа ирныԥшуа урҭ рҵакы. Аслан даныхәыҷыз, сара усҟан аучилишьче аҟны аус зуӡомызт, ана ахәыҷқәа ахьазыҟарҵо астудиаҿы рҵаҩыс аус зуан. Абри Котляров Жениа ԥшшәыла асахьаҭыхра риҭон, сара карандашьла графика. Исҳәар исҭаху, даара уи ҩышықәса роума дныҟәон са сҿы. Даара ихақәырԥсны, даара сиқәгәыӷуа, иаауҳәо абри, уи иахьадагьы усҟангьы исҳәон, агәыбка еиԥш иаауҳәо, иаразнакала идикыло, иаразнакала иҟаиҵо, иуҳәо иаҳауа, нас ахәыҷы иуҳәо иаҳауеит, аха инизыҟамҵо, аха анимам, данахнаго ыҟамзи, ари аамҭагьы иԥшаауан. Даара сеигәырӷьон, ус сҳәон, сахьаҭыхҩны дҟалоит ҳәа. Абри ибзиоу аурыс традициа, реализм, аурыс реализм азнеишьа, абри Репинраа рҟынтә иаауа, уи ирҵаҩы сыздыруам, убас ихәыцуа уаҩуп, абри асахьаҭыхра ишьҭоу ари илҵозар, афундамент бзиа убра ирҭеит. Акы, ҩбагьы, ара нас ҳазхәаԥшуа азал аусумҭақәа маҷны икнаҳаӡам. Арҭ зегьы дыстудентны, дахьӡаны, ари аҵара анҭыҵ иҟаиҵаз аусумҭақәа роуп. Уи иаанаго даара ирацәаны аус иуан. Ацәыргақәҵаҿы ирацәаҩын Аслан илаз абаҩхатәра еицгәазҭахьаз, аҵара изырҵоз ирҵаҩцәа. Урҭ рҿиаҩык иаҳасабала еизҳареи иқәҿиарақәеи ирызгәыдууны ицәажәон. Иашазы сара абри аҷкәын дахьынӡаздыруаз, иара иҩныҵҟа иҭахәыцуан аҷкәын. Ацәажәара данцәажәо, ауаҩы изаазгоз, аус изаазгоз, аха ус гәыла, ула дхыҟәало, ула дыхҟьақьало дыҟаӡам иара. Иара иҟазшьа аныԥшуеит иусумҭақәа шиҟоу. Иусумҭақәа зегьы ус ула ихҟьақьало иҟам, аха иҟоуп ҩныҵҟатәи аҵааулара змоу аусумҭақәа. Са сыгәҭаахьала, аиаша ҳәа сҭахуп абраҟа, нас, акык-ҩбак иалыскаақәо иреиуоуп абра апортретқәа, егьи каҳасабала иҟаҵоуп апортретқәа. Апортрет жанр даара ихьанҭоу усуп, уи зегьы еицырдыруоуп. Абра абырг ипортрет ыҟоуп, аԥҳәыс лпортрет аҵыхәан икыдуп. Даара уаазырхәыцыртә еиԥш иааилырслан иҟаҵоу аусумҭаны, абаҩхатәрагь аҵаны иқәҿиақәаз иреиуоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳгәы иахәаны абра зегьы-зегьы ҳааит, ҳазхарагьы ҳазахәамԥшӡац, блаҵарыла ҳахәаԥшыргьы ҳҭахуп иҵегьы, аха убри анаҩсангьы исҳәоит, дҿыцӡам ҳара ҳзыҳәан. Ари аҷкәын даадырҩижьҭеи аҭакәа ааҵуеит. Даараӡагьы ҳиқәгәыӷуан аханатәгьы, убри ҳашиқәгәыӷуаз еиԥшгьы убыс ихы ааирԥшуеит, уи иџьаҳшьартә иҟаӡам. Иазгәаҭатәуп арҿиаҩ қәыԥш иусумҭақәа зегь раԥхьаӡагьы аԥсуа цәа шрыҟәну. Асахьаҭыхҩы макьаназы апеизажи ахаҿытә портретқәеи раарԥшраҿы имчқәа шԥеишәогьы, аԥхьаҟа имоуп аҭагылазаашьа бзиа, егьырҭ аҟазара ахырхарҭақәа рҿгьы илшара аарԥшразы. Алиса Гәажәԥҳа, Рамо Камкьа, Амчыбжь агәеисыбжьазы. Аԥшӡара аӡыргара, хаҭала аҭыԥҳа лыԥшӡара агәцаракра, уи алагьы аҭыԥҳацәа ргәалаҟазаара ашьҭыхра, аныҳәа рзаԥҵара ауп хықәкыс иамаз акультуратә фонд Елстар аиҳабы Лали Сыҷанааԥҳа лыбзоурала еиҿкааз 28-ҩык аҭыԥҳацәа қәыԥшцәа злахәыз аконкурс «Аҭыԥҳа ԥшӡа 2014» амҩаԥгара. Аԥсны аҭыԥҳа ԥшӡа 2014 аконкурс аиҿкааҩцәа руаӡәк, арежиссиор ақәыргылаҩ Мадина Хәырцкиаԥҳа лажәақәа рыла, жәымз инарзынаԥшуа аус адырулон ари аконкурс аиҿкаара. Ари аконкурс афбатәи аконкурс ауп. Ҳара даараӡа ҳхәыҷқәа ибзиоуп. Фышықәсала аҵара ҳҵон, адефилеума, хореографиоума. Ҳара ара амодельқәа ҳзааӡаӡом, ара иҳааӡо ахәыҷқәоуп. Рыламыс, рыпату, рыԥсшәаҳәашьа, зегьы убри хкы-хкыла анапхгара ҳауп, убри ҳаҿуп. Есышықәсеиԥш сынтәагьы ари аконкурс еихшан ҩ-гәыԥкны, аҭыԥҳацәа хәыҷқәеи аҭыԥҳацәа қәыԥшқәеи ргәыԥқәа рыла. Аконкурс иалахәыз рахьтә қәрала зегьы иреиҵаз Садиа Шамԥҳа хышықәса заҵәык ракәын илхыҵуаз, аха уи деилҟьа-еилӷәыцәӡа асцена дашьцыланы лхы мҩаԥылгон. Сара исыхьӡуп Шамба Садиа. Сара исхыҵуеит хышықәса. Иазгәаҭатәуп, ари аконкурс раԥхьаӡа акәны ишалахәхаз Шьамтәылантәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рыхшарагьы. Сара Ася сыхьӡуп, исыжәлоуп Аруҭаа, сара 10 шықәса схыҵуеит. Аконкурс иалахәыз рахьтә ҳара ҳзыцәцәажәаз иазгәарҭон ари аконкурс ирнаҭо шырацәоу, зегь раԥхьаӡагьы аҩызцәа шдырҳаз, аиааира агара шакәым хықәкыс ирымоу. Сара арахь сааит, аиааира акәӡам, схы иаласырхәырц, баша сааит аҩызцәа соурц, насгьы асцена раԥхьаӡа сыҟан асценаҿы, уигьы даара исгәаԥхеит. Сара даара исгәаԥхеит аԥсуа маҭәа, уи зегь реиҳа иԥшӡоу маҭәоуп, схы сара сыԥхьаӡо. Сара исыхьӡуп Анисиа, исхыҵуеит 6 шықәса. Ибыжәлои? Харасиа. Асценаҿы зхымҩаԥгашьа бзиа, зҭеиҭбжьы ныҟәашьа ԥшӡала иаазырԥшуаз аҭыԥҳацәа еиуеиԥшым ацкы ԥшӡақәа рыла лассы-лассы асценахь ицәырҵуан. Аха урҭ рцәышәҵатәы маҭәақәа иаарылукаартә еинаалаз, аҭыԥҳацәа рыԥшӡарагьы инаҵшьны иузырбоз акы акәын аԥсуа милаҭтә маҭәа. Аԥсны аҭыԥҳа ԥшӡа 2017 аконкурс иалахәыз аҭыԥҳацәа хәыҷқәа ргәыԥ иаҵанакуаз зегьы аӡә дубар аӡә духашҭуа иԥшӡаӡа, еинаалаӡа иҟан. Асцена ишақәнагогьы ахымҩаԥгашьеи азыҟаҵара бзиеи шрымаз ҩашьомызт. Убри аҟнытә урҭ рахьтә аӡә лалкаарагьы уадаҩын. Аҭыԥҳацәа еиҳабацәа ракәзар, рыԥшӡара ӡырго, рыҵкы ԥшӡақәа ирыҵаҽырбо, рныҟәашьа ԥшӡала асценаҿы иарга-ирцә ҳәа акраамҭа ихагьежьуан. Аҭыԥҳацәа рбаҩхатәрақәа ирҭеиҵбжьи ахәаԥшцәа ианындырба ашьҭахь, аконкурс ахыркәшарахь аамҭа анааи, ажиури аихшьала аҟаҵараз аилацәажәарахь ииасит. Уи аамҭазы ахәаԥшцәа ргәы дырҿыхон аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа қәыԥшцәеи еиуеиԥшымыз ахәыҷтәы ашәаҳәаратәи акәашаратәи агәыԥқәа. Аконцерт ашьҭахь еилкаахеит ахәаԥшцәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз Аԥсны аҭыԥҳа ԥшӡа 2017 ахьӡ иаԥсахаз азусҭцәоу. Хышықәса зхыҵуаз инадыркны 17 шықәса зхыҵуаз рыбжьара Аԥсны аҭыԥҳа ԥшӡа 2017 ахьӡ иаԥсахеит хҩык аҭыԥҳацәа хәыҷқәа: Садиа Жьиԥҳа, Аниса Ҳаразиаԥҳа, Даиана Кархалааԥҳа. 16 шықәса зхыҵуаз инадыркны 22 шықәса зхыҵуаз аҭыԥҳацәа рыбжьара Аԥсны аҭыԥҳа ԥшӡа 2017 ахьӡ ланашьахеит Кристина Гәымԥҳа. Ари аконкурс раԥхьаӡа абас еиԥш иҟоу аҟны салахәуп. Даара сгәы иахәеит, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп иҳацхраауаз зегьы. Иахьатәи амш аҿы аиааира згоит ҳәа, нас, ҩныҵҟала хәыҷык, нас, ацәаныррақәа сыман, иахьатәи амш сара истәуп, аиааира згоит ҳәа сазыҟаҵан убри. Аконкурс иалахәыз аҭыԥҳацәа рахьтә ирацәаҩуп еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы иалкаахаз. Урҭ зегьы хаҭа-хаҭала рнапқәа рҿы ирыҭан ашәҭшьыҵәрақәеи еиуеиԥшым агәалашәаратә ҳамҭақәеи. Аиашазы, хсааҭк иназынаԥшуа ицоз аконкурс уи иалахәыз аҭыԥҳацәа рзы мацара акәымкәан, уахь инеиз ахәаԥшцәа рзгьы аԥхарреи агәыбылреи зҵаз ныҳәаны имҩаԥысит. Алиса Гәажәԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Амчыбжь агәеисыбжьазы. Ражьден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы имҩаԥгаз аҿар еидызкыло афестиваль аадыртит ҳаҳҭнықалақь аҿы еиҿкаау ақьачақьцәа ркоманда «Калифорниа». Девушка, что с вами? Ей срочно нужно искусственное дыхание. Эй, что за искусственное дыхание? Слушай, мы её здесь братья находимся. Но она же умрёт, что делать? Как что делать? Лоха, давай. Всё, спасай, сколько можно, теперь можно. Всё? Да, спасай. Сынтәатәи КВН Аԥсуа лига раԥхьаӡа акәны рҽаладырхәит Очамчыра араион Мықә ақыҭа ашкол аҿы еиҿкаау акоманда «Шарԥыеҵәа». «Шарԥыеҵәа» алахәцәа ишҳарҳәаз ала, дара рзы аҿар еидызкыло афестиваль алахәхара ныҳәа дук иаҩызоуп. Гәҭыхақәас исымоу ҳҿар абас аџьабаа рбо, Аԥсны иацырҵоит рдууа, агәалаҟазаара бзиа роуа, абри КВН иазкны аҿар рус нарыгӡо Анцәа инаигӡарц азы. Стоять! Точка один. О, это что за машина хорошая? Лейтенант Дарба, ваши документы. Иарбан документы, сержант, иахьа документқәа соуҳәоит ара. Иацы ачан, аха я сегодня голодный, не видишь, что ли? Техосмотр есть у тебя? Есть. Ой, иди отсюда, какого бешеная, слушай, ну. В наше время какие лошади пошли, да? Да. Бешеные. Да, техосмотр. А, всё в порядке. Аптечка есть у тебя? Конечно, есть, можешь посмотреть. Аиааира агара акәӡам араҟа усс иҟоу, алахә хароуп, иҳәеит акәасқьа ашкол аҿы еиҿкаау акоманда акапитан Баҭал Акаба. Хаҩҵас ҳазаҟаҵазар, иаҳа еиӷьнгьы ҳалҵып ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥхьатәи амероприатиа аҿы Очамчыра ҳахәмаруан, финал ҳалалеит, уажәы абрахь еиҭа ааԥхьара ҳарҭеит. Сгәы иаанагоит, нас, иаҳгап ҳәан. Уи акәӡам аус злоу, уеизгьы-уеизгьы еиҳа аус злоу аҽалархәра. Унан, арҭ ателевизор ала исымбахьеи. Девочки, ара Тимурчик дыҟоуп, ара Дамеи дыҟоуп, мама, какой ужас! Ужас џьара дыҟоуп, џьара. Афестиваль иалахәыз Очамчыратәи алафҳәацәа, ииашаны, арҭ ашықәсқәа дара рзы даара ибзианы имҩаԥысит ҳәа уҳәар алшоит. Урҭ ирылшеит адунеи ақалақь ҳәа зыхьӡырҵаз ркоманда аԥҵара, асцена ду ашҟа анагара, акубокгьы агара. Акоманда аӷьырак злашьақәгылоу ашкол хәыҷқәа рылоуп, уи аахыс ахәаԥшцәа ари акоманда азгәарҭахьеит, рықәгыларақәагьы бзианы ирыдыркылоит. Педро! Педро, где ты? Я здесь, дон. А где Седро? Седро, дон. Говорят, он уехал в Гудауту. Как он мог? Его же сразу убьют, как только он заговорит. Марио! Марио! А! Сюда! Подойди поближе! Что, дон? Пачо! Это тебе за то, что ты называешь меня сынуля. Очамчыратәи акоманда ақәгыларақәа ахәаԥшцәа рзы аартра дуны иҟалеит Петиа Кәарҭаа ибаҩхатәра. Изныкымкәа, ҩынтәымкәа уи ахәаԥшцәа хихит. Илахҿыху, иахьазы актуалра злоу аминиатиурақәа рҿы ахәаԥшцәагьы ихәмарра бзиаӡаны ирыдыркылоит. В условиях Очамчиры операция прошла успешно. Шикарно, я бы сказал. Я сам не ожидал сюжет, но я исполнил. Ух! Один шрам остался, ну такой симпатичный. Ня-ня, жизнь. Спасибо большое, доктор. Вот это от нашей семьи такое вам маленькое внимание. Молодой человек, у очамчирских врачей халат без карманов. Спасибо большое, доктор, ну я тогда пошёл. 772 28 68. А зачем мне ваш номер телефона? Хотя бы на счёт положите. Аԥсуа КВН жәаҳәарада ахатәы ҷыдарақәа амоуп, уи урысшәала ишымҩаԥысуагьы, ианыԥшуеит амилаҭтә ҟазшьа, иарбеиоит иҷыдоу амилаҭ иумор иаҵоу ахшыҩҵак. Убри азоуп ҳтәыла аҿар зегьы КВН ахәмаррақәа лымкаала зҿлымҳара азарҭо, бзиа изеицырбо. Убри аҭыԥантәи аколорит зеиҭаҳәара уадаҩу аҷыдара, аиумор абеиара, ибзианы аарԥшра рылшеит асцена иқәгылаз алафҳәацәа еиуеиԥшым рминиатиурақәа рҿы, еиҳаракгьы афиналтә хәмарраан. А сейчас давайте представим, как абхазские врачи делали операцию в эпоху мезозоя. Ага, значит, приступаем. Вот труп. Пациент? А, да, пациент, вот. Значит, сейчас мы будем делать операцию на сердце. Сердце, вот здесь вот сердце. Так, для начала нам нужно будет, ага, камень. Так, камень, ещё камень. Так, ещё камень. Так, я подбью, вот. Так, нормально. Так, вот здесь что-то не то. Вот я не знаю, здесь что-то надо. Вот я думаю, здесь надо, знаешь что? Камень! Точно, камень! Так, камень! Ещё камень! Камень, мы его кидаем! Камень! Ещё камень, кидаем его, камень! Деревянный крест! Иԥсаҭа бзиахааит. КВН ҳәарада коллективтә хәмарроуп, аха акомандаҿы ишдыру еиԥш, зегьы рхатәы рольқәа рымоуп. Иазгәаҭатәуп, хә-командак рыла ишьақәгылаз алафҳәаҩцәа рықәгылара ныҳәа дук ирзаҩызан. Урҭ рыхәаԥшырц еизаз ауаа азал зегьы агыларҭа амамкәа иҭдырҭәааит, еиҳарак аҿар. Аҵыхәтәаны иалкаахеит аиааира згаз Гәылрыԥшь еиҿкаау ақьачақьцәа ркоманда. Ақәгыларақәа рышьҭахь аӡбаҩцәа ишазгәарҭаз ала, Гәылрыԥшьтәи акоманда ианашьан аԥхынтәи акубок. Между прочим, это мой коллега, слушай. Вот твой коллега мне всю жизнь испортил, он. Он мне неправильный диагноз поставил. Он сказал, что у меня в почках песок. У вас снимок есть? Конечно, есть, да. О, прекрасный снимок. Пожалуй, я себе его оставлю. Как себе оставишь, гонишь, что ли? Это мне кардиолог прописал. Он сказал, когда давление упадёт, на картинку посмотришь, давление сразу поднимется, он мне сказал. Аԥхынтәи Аԥсуа лига КВН алахәцәеи уи аиҿкааҩцәеи ирзеиӷьаҳшьоит аринахысгьы аизҳара, апрофессионалтә ҳаракыра ашҟа ахалара, аԥеиԥш ду. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, «Амчыбжь агәеисыбжьазы».